Marahaba mendji, wangalizi watukufu, mridungao harumwa ye Mbeni News. Ngaridjundrao harumwa omdji mtukufu wa Mbeni. Harumwa ompango makhsusi ikao siku leo unu rishilwaniwo, omrongoo yo nguono shababi ne ze hazi za mihono. Leo inu ritsaua rihadithi mbapvi sine mwananyasi Miraj Ibrahim ikao we shababi mkomori yazalihaniha harumwa omdji mtukufu wa Mbeni. Miraj holiho ndaye, ye mdru ikao hadjitoleya harumwa ze hazi zontsi, hatsaua yabaki harumwa ze hazi za mihono. Lera hama nda inu ngaridjo mnika omrongozi ili yalauliye owandru ikao ngwaridungao harumwa ze réseaux mbali na mbali, makhsusu ndo harumwa ye réseau ya Mbeni News. Miraj, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Rikandza ridjuwe, ye Miraj yo mdru hindri? Ni hazi ya Mungu ni ufanya hazi. Miraj yo mwanadamu hindri? Mwanadamu Islamu. Yazalihaniha ndahupvi? Kairi ulauliyo wakazi ikao ngwaudungao ye makati yanu. Assalamu alaikum. Mimi upara Miraj Ibrahim, au mdjini Mbeni. Ya zina soma, soma za cultivateur, ni soma za cordonnier. Sono kana kairi, nilaka mo mdji wahangu, nifanye ze hazi zahangu na muhimu. Wadu na sijeni kwa kuya amba ni mwezi mwidja, mwelewa? Alafu tsikubali ukana inde hazi yanlela. Apvo keri mimi heni wakati ndo kana nifanye hazi sha mdjo djuwa, nisaruma ze hazi zahangu, nike makini no yahangu. Mi ntsina problème. Ina wakati ndo dja hazi, ngamdjo ndo shondjo kahandza. Au ngapvo tsanu tsena, inu si utsuna. Ndo kazandu ze talo za ze nkabwa, eni nkabwa djo mwenye au, ana zila tuwala, au muhimu rifanye ze hazi. Ike makini zero za. Miraji, salama ndo hatru nda inu, urikandza ridjuwe. We mdru hazi zindji. Okaya, we mdru hazi za nkabwa, we mdru hazi za dima, we mdru kaosi huona harumwa ze hazi za la mashini, za hunguwa ye miri, za zontsi pia huzisomo. Handani rikandza uripvenuliye, ye hazi ya mwando ikao huisomo harumwa uhayati waho. Ye hazi ya mwando natsina isoma, somo hazi za rangi. Ndiyo nisoma ipara mwando shafi, ho mdjini Mbeni. Azalihaniha ho mdjini Bangwa Masankoba. Sha yo hazi ya mwando natsina isoma. Sulu hapvo tsena, somo hazi za taloshi no za briquet, sha zo mkado zitendeza, parce que zo mi ufanya sha, dini wakati ndjo kandza nifanye. Sha zinu, zinde zilo muhimu, nizifanye. Ya zinu hazi ya mwando intsi soma Mitsamihuli, mdjini Mitsamihuli. Ya nsoma yo ni pora mshami. Izi habari. Ehe. Risome si wananyiho kawe hazi ntsi karidji, uriunishe haule na uradji, enamna ikao ndeze nkabwa zinu ufanya we hazi. Ehe, li nikofanya, pvantsi nda zinu bahi. Pvana hata zila zilatu zila, djo kahandza fanyila she latu, sha ngadjo ndo zifanya uridjao iyo, parce que ila karitsina zila mashini. Range ndzima ukene nkodeni, ili usomese wandru, enamna ya ufanya ze nkabwa. Alafu nidjo handza, nidjo shinda risaidiye, eka nde mashini ya usonya, eka nde yofanya zilatu, nidjo handza mndru ya risaidiye, sha tsi namba ukana, we bengwa, eka fanya hazi, mimi eno ala ntsufanya hazi daga kana, ze mashini la ntsingiza. Fanya mba mi ndo ushinda, ili mauri masija yono, tsidomba kana pakana one bani hangu, ono muhu wangu, adona dukana pakani wesheno. Baluka indi hazi yanlela, wo, leo ke djambi akarindi, ovira nefanya batata. Hazi ya mwando inu tsi, wana soma handani tsi, suna fanya handani tsi, hulu mswala, oswali. Tsi antso ndani yangu. Leo, sunu kakele ke lini fanya mabini, inde joshi na inike mbazi. Bengwa ngawambile, bano kutsudjua soma zabuna, iwe tsi somisha nuka be considéré, parce que, bila kumbato kwa nipara kamse ndio awayi mba iwo ule, leo, amdjangala shanga iyu, ile mada na sauwa ndunge leo, akina kinda bakanari, mwe mule ngenwa. Alafu lizi ya ukana idjo kandza fanye nkabwa. Idjo bala dja kantsi ya wafanyiwa wakazi wakati kadha, ha? Ya fanyiwa za. Djapvo ya kaya, ridemande mna mashini, waze kabwa za zilatu zo kamdu ya vese ya kazi, ha? Yoni makati djo kahandza, beko na wadjo shinda risaidiye, risaidiye. Beko ado mdji ama risaidiye, wasi katsina problème. Ha? Parce que kakwa dja risaidiye, wasi kana ndo soni. Ha? Awo nyi ndo arumali bangwe la Mbeni na uzi na mlidunge, watsina problème. Laisa mushkil. Laisa aba. Aswala ya pvili ila yinu, riunishiye namna weka urenge sindanu no uzi, utsanganye harumwa le koshi. Hauka mndru ngono, zihazi usa uzindja ndziani. Bon. Yeli mnakofanya, wo kazoeli, aso tiya pvanu, direct, watiya pvanu. Yote mhono ya linu, apvo déjà na muka katina tia pvanu, ngamvure sita. Apvo tsi. Sa tsivuru, unavura sha ndja kantsi nambe kana raha, ngamtrio na sha pvandjau, tsirenge uzi. Sasa, apvo basi. Udja pvanu tsena, utriye sindano. Vagiya mwana. Ye harumwa le koshi linu, ye garantie iliyo hindri? Ye garantie iliyo, ngapvo tsala ko ngwatsindzao. Ngwatsindzao, ila ngwamenyao. Tsi hanana ha umbili pvanu ko mi zifanya. Ngapvo tsala ngwao shambani. Yo ngotriyo moni, yapvo le pvatsina ka kwa ipaswa le koshi. Sha inu yo ndjema, raha ya shambani, parce que la tezimbi, ipaswa nkabwa. Ndo, halafu inu ka utasa kwa jua linze, ndugu zangu, zika ufuwa, pvatsina problème. Ndo, inu nde zela kandza mwandi, mkasi, si, makati ndo kandza fanya, si, lazima. Basi. Ye harumwa le koshi hurumia ndri nini? Harumwa le koshi mi hurumia koli na uzi. Sha harumwa mi hufanya 30 minutes, kasi te koli, séance, ihumula unge tsidjofanya za zangu. Sheka kadja huma, apvo kena uzera djodo kama uzi. Yo, nde zaba, kaka. Kutsuono kaya omrumio koli no uzi yapvo ngwangamizo harama, au dje? Mtsuono kama ngamizo harama, parce que yo nde hazi yahangu. Eka ndjatiye koli, yapvo tsina kutsanifanye hazi. Elewa? Yapvo djo kile koshi le ndato ndziani, ihoboni. Na pvo le koshi kali ndja madji. Yapvo katsina tambali. Idjo andzo adi mwende malukani, wende ngaze spermidure, tramwa ze nkabwa, pvala ngwarimenya zina zina. Siwambiyo kana kamra re, tia spermidure mwa nkabwa, awatsirere. Siku yapvo ngodjo nisimbuwe, mina ndzo nifume nkabwa. Mwele walisi, ndzo. Yewa, yewa. Na kanza mimi ndzo. Na mdori, na nkabwa ye rukuha, sha udje. Udje pvala umira, udje ufume, notsi one kari ngiyo hule, ngiyo udje washiyo. Sasa kena ukiri. Na katudjo ka uyo ifa udje hapa. Enda hata kena ukiri ke kudja wa kumakabu. Wassalamu alaikum. Ye masharti ya kantsi namnadje, eka leo le koshi langu limenyi hanga mandzo ndje pvanu miraji, ndje nifumiwa. Ingapvo masharti maziro tsala au, yani ngwadja hasibabu dena menka bweliyo. Yetwa, heli sandaleti yoka ya 1000 francs. Koshi yoka 1500. Zo nde zaba. Rongoa lwa kikomori ila ndrwa rambwe mapesa. Se, koshi loka madjana mayili. Ayi, se koshi de sandaleti madjana mayili, de koshi madjana mararu. Zo nde zaba. Ehe, eka tsidjane masharti yawo. Ye nkabwa hangu wami parisa wakati hindri. Yo kiri inu kazera kama tudjo pasa sasa na usana. Umuhimu, enda kutudjo udja ngodjo pasa ba. Suruba ya hazi, wala nsuri. Ya husi. Ya wena katudjo dja pvanu kutsina problème kana lutabi. Urono kakeritsa we baada ya leo, djeri ke ntsa mwa shino shahatru, sheni djogo wa hula, kesi pakara se Moroni. Djabu ya kama na yasi mwa djek, adja kaze shunda shahe wala. Sheni djo kanze kama ila tusha nkabwa, udjo si hawala mwa djek, ya renge se haza. Awadwa. Wassalamu alaikum. Zende zaba la kadar mwa djek kana, sisi na si wanu pakati. Ribenyuliya ndro, harumwa ye ze talo za mavine ulo nizo, ye namna ikao ndo za kantsi. Ye pvanu ze talo zinu, zikantsi namnadje? Ze talo zinu eli za kantsi, zinu okiri. Yatsi sunu pvanu, pvanu déjà inisa, isiangi yo kutoka ze nkabwa. Aba, yo kiri katsi nenge nkabwa yinu. Sikaza pvanu yali ntsi zinzi, zivahe kweli, tsiantsa ta 30 minutes, ihumu tsikaza. Yapvo, ndo djaba mbe nkabwa yinu, yatsina problème. Ikentsi pvanu itsindze hali yinu, ike sawa, amada mweheli mwona, amada nkabwa neli yatsinda, ngedule ke amada yinu. Pvatsina problème. Zende zamba. Aya, apvo tsayi, mpaka ritsinao, ngarengo ritsindzie pine, ritowa ezuma zapvo djuzila, rikasinde ze hazi rahatru, kana rifanyiwa ze hazi, shaka basi mdjo djandukana, wale utsifanya hazi hami, utsiliba na melaji, tsifanye hazi ya mke djaki. Parce que nake kudjofanya hazi, kwa basi mdjo parole dje ya djambe ya tuwezili ya mbe pvanu ya zao, ke djaki ya udja. Mungu akomunike wambo kana ye mdru miraji. Ye kapvatsi tabu harumwa ye mavine yanu, ka mathalani pvake wanazima wahe harumwa le koshi wa indri mdru, au ngo nkoe mara ya garantie uka kapvatsi mushkili. No, pvala yo kiri. Ika mathalani sa ze zangu zinu. Mi ufanya hata tsitantsauwa no muhimu. Shitru shikebo. Pvatsikena hata mba problème. Parce que wakati ndjo ka utsine pine, mi nde djo tsile nangalie, e pvanu kapvatsi mndru pvanu, harimwa e pine yinu, kapvatsi djo runga. Eke na uritabisha. Basi, nende ze habari akane mwambieni. Halafu ridja harimwa e koli. Basi na boîte tseli, nde ndjema. Wakaze koli inu, yeto zingana ni garantie ya mamili, pvatsina problème. Nende ze habari. Bimaana, eka mndru helewa, Haina colis yatsidjo kiri. Haina ngapvo colis iyo, atodjo kaza yo tsoka hama ini, hanga hama chiffon. Iyo ka uhirumia, iyo ze ndrongoo zawo zoka zika ndjema. Ndezi habari. Marahaba mendji wangalizi ikao ngamrangaliyao. Rimwambani ukaya ye mada retsa wa usiku wa leo unu rimnikeni, ndo shababi ne zehazi, leo inu riparise mwananyasi Miraji, ili yareleze enamna ikao nde maesha ya usiku yahahe yafanyao. Ngaritopvirilia harumwa ze kabali kadhalika ukaya mada inu, raha kaidjaka za kifu, ima, ngasahao risome no ndrongoo ili wandru walio pvondze na walio hunu ndani waridunga makati yanu, welewe ukaya o hayati ngo muhimu, wandru wakadimia no ndrongoo, na napvo yakaya emashababi, watsikentsi, wapvatsa emihono, wadohamba ngwalindao wandru walio Farantsa, au ngwalindao wananyawo wadjo ula harumwa zehazi za sirikali, ima ngiladhimu haina mndru yatapvilie ye maesha ya usiku yahahe. Miraji, usiku wa leo unu ngauna commande nga? Usiku wa leo ngamina, ntsina ushinda ni détailler ze commande nilo nizo parce que ngapvo wadja leo, sha leo, déjà sasi pvanu, tsi pva commande mbili, ze mbili izo sasi zifanya, mdzima renge ndzima, baki nde ndzima. Ndezi habari, zahe, ezilawizo. Na zina riali. Ehe, ye wandru waisa, wandru wa razi zinu uwafanyiliye. Ngapvo twama yakwa na hamba enda tamaudu, au ye masharti ya wakati uruhusu. Masharti ya wakati uruhusu, parce que mi tsamba mdo kweli. Kama ni kaba wafanyia kazi mapesa kutswanga, ngo tsobale kaba wende ntswanga. Ndezi habari. Wassalamu alaikum. Ehe, naribaki harumwa zehazi. Makhsusu ndo harumwa le suala linu lalikianao no mfumo ze nkabwa, hapvo ridjo kaya o mfumo ze nkabwa ngiyo wajibu. Ima tsikihandza uneleze ha ule na uraji, ila namna ya ladhimu wandru wabaki. Wandru wabaki harumwa zila hazi. Ehe, yeka hutimizi hazi inu, mathalani pvo saa 6, ngobaki hupvatsia mihono au ngawe na mbahazi ka wohela huifanya tsena. Bon, assalamu alaikum. Mimi, déjà, ngamono wakati nakantsi pvanu, déjà, sisi pvondze, sija. Yewa. Sina masiwana nazi déjà, sija, sija, shindo niyo, sha ntsu kari, leo. Bon, ntsu fuma ze nkabwa. Sihana ntsu mbili ka mka jazi, le djumwa le dimanche. Za barini. Le dimanche, mi henda wo, nde si limiti wala, mwelewa, ndezi habari. Djumwa tsena, yo kawaida ya mwanadamu, mwanadamu Islamu, yende Imbangwa tukange niyo dahoni, yende yafuwe, yake mtwahirifu, ye djumwa sha kutsina problème. Tangu ndo djumwa tsipaka lwenda mbaya, amina fuwe. Ekuwezi nunguza mzike puwa. Miraji, narindjia harumwa nukta ya pvili yalikianao ne zehazi. Ne hazi ikao, riamba pvanu ha undru ukaya, wandru waridungao, harumwa Mbeni News, rihakikisha ya ukaya, riubaki harumwa masuala mararu, ile suala lahe ze nkabwa, nele suala lahe ledima, nele suala lahe mashini. Upande wahe mashini zenu, ngizo dje? Wahe mashini, sidjo djibange wanama, walo hunu, ika wansaidiye mashini. Kwetu kwa mashini ndraru. Mashini zikenzi, nge tsiparisa pvo, zeno ngo wizo za zizo wa zendjeza. Ngapvo mashini ya couture, ngapvo mashini ya heze ya utsindza ze talo, ha? Ngapvo yo presse ka so tsindze nkabwa, iyo sawa. Lafu no kazo pvala hubule mashini presse. Izo nde zina bana ka, sidjo djiliwa nge sino si parisa wanama wansaidia. Muhimu za zendjeza. Ye mashini ndo saidiwa namnadje ye mashini? Yedjo kiri pvake mwanama ende ahule ya djambe mwana. Sidjwandza wendje ziyaziyo nizo sisede mashini inu. Ya kusina mabinti nti maudu wadjo saidilwa. Nga windo niyo kerina mbe kweli, parce que ya nzi kuma de menu de hapo, kwa konti yangu. Inge kwa samba sidimba, sida sao, sidjo sani, sidjo shineni na ta, wami ndjihuli ye mashini yangu. Ok, wassalamu alaikum. Ehe, ye holi holo msaada utsahao. Ye mashini ni ufali heli ya uzisa au? Ye mashini ngapvo kauza, au yamba kangeni, yo shangu ze zine ngumi, 4000. Ni mili ya hali, yo kanzi. Ya wazima 30 hunu Komori, au yo ngodjo kahula Bushini? Ya hunu Komori. Ngapvo loliyo yamba kanguzo 8000. Ha? Uyo salima ni yao. Ya 8000 na 30 ekeri ndayi? Ekeri de ya 3000, parce que yo mbala ona mini, ni ya 8000 yo ketsu bale miliyari. Abo, ça veut dire kapvo ndjema ya 30. Bimaana, eka mrihelewa, ngotsaha msaada hosoni mwa wandru hangaliyao pvanu ya ukaya wosaidie ili ze ndrongoo yo zidjwa henda ndro harumwa ze hazi zao. Iyo nde hali ngadjodjibiwa eka wanama wadunga wo yapvo wansaidia. Parce que si kasina kama problème. Idjodjibiwa yani mwananyasi, uliona hazi hama ndezi, yadjerisa nganyerike pvadzima, rifanye ze hazi. Ila hadisi, izo ndizo radjoandza rike pvadzima sinanyi. Harumwa le bangwe la Mbeni ne Wizi. Izo ndeze habari. Miraji, wamba mndru wa dima. Ezi hazi za dima kwa uzifanya hindri? Hazi za dima, mimi ukiri tsi wala lishu, tsi wala tomati, tsi wala budu, welewa. Tsi wala karoti, sha mi kado djili aziza. Parce que, e marindi, e mbatse, welewa. Ukiri tsi wala. Ndeze habari. Djabu ya ka, makatila ile balila. Tsikadiba nyamavu, tsi wala muhogo, tsi wala madjimbi, wewe. Tsi wala na mbatse, sha kazidjaka zapvo tsena, parce que leo tsi handa nendo diba. Leo tsi handa na kina diba, sha tsikadiba na ngwali. Katsi wala mbatse, makati mangu ya kana mo, nundu wado rudi, ya si nuru wa mbatse na ngudu banata, Mbeni ni shehitswa. Basi na problème. Ndeze habari. Ele dima ni aka usoma ndo? Dima aka usoma, tsi dima na kupanga ndo hondze. Nda rifanye ze hazi. Asa, nafu ikao, heni wakati, na una hadisi wasatsi na nga wakati ko, alato wana titi yo kiri na malala wa direct ko si wa familia. Leo, parce que, wandru walo Mbeni wendji, wakiri mwa wana shihaya, sha ifo wa. Raha kartsu ndjao mva uwo. Ngarindjiao harumwa mva wale dima. Ni harumwa le dima ikao, ngoli maîtriser makati yanu, dima ndali? Dima ni maîtriser wo putu, welewa. Na marindi ya wala, parce que si hanangre ya hangu spécial ko nuti ya mwe marindi. Welewa. Ka wala le tindi, wasa watsi dola alisisa ngotiyo wala mnuka wala ngotiyo wala huhala. Sisile kafu ikantsi wa dju, wafizare kafu na pia, kudise na ukazo mnuka wala wa dju. Ila nde utowa le bungu harimwa le tindi. Apvo kawatsi problème. Ndeze yaba kaka mwambie. Ewa ngo. Bimaana, le dima ngilo na uzindji, mwana wa Miraji. Kairi uripvenulie, hauli na uraji, ye namna ikao le dima ilo la kantsi. Au kwa ngapvo dima la muhogo, ngapvo dima la marindi, ngapvo dima la. Sasa, apvo ngari nikao ni madauzo mararu. Madauzo mararu komi yafanya, ni dima muhogo. Sha mi tsi hana saison ya hangu. Saison nda yi, ya wala muhogo. Muhogo ula ngo walwa kata pvalo djwa kali. Sha le djwa la kali tsi tsalila. Sho hamba. Awangu tsika amweleze ni zema da zili. Yo kiri le djwa, le djwa kangilo kali. Mndru wa dora ni mndru wa muhogo. Sha parce que pvala déjà ngo profiter o heyano, wo djwa. Ewa, bimaana kamrelewa le djwa ngali. Ngali favoriser muhogo uheya. Afuke mvua idja, yapvo zinu ngazikao ndjema. Katila ngo heya haraka. Ewa. Ike nko hese heya, apvo kusuda mari ngo ndo walime, makati yala. Wana pvaha, wakati inu, kwacho kada mndru alime nkohe, parce que nkohe apvaha, apvo nge singo udja ile mwane ha, ile pvale beze ha, ile ya, ile zindisho mho. Sha tsi kanda ndo wana mokana, inu ngasi de kamndru alimi. Inu ngoyo, yoshinda ulimihe. Parce que ngamo ni wanao, wotsonda walimi, wabe uwa, paka ndo wakati yovuna, ndo wakati mbina nende na alimi. Iwa. Ngapvo tsidjwandzo na ama, waibe uwe, ngapvo. Apvo ndo atsishinda yalima, nge ndo wake amakati, ya makati ya baba hali. Nde zaba na kale mabie. Iwa sisi wa hindrini wadjonike mashababi, wananyaho, ili wadunge ndzeka wadunga. Sha kabla rara ya ndjia harumwa wasiya, Miraji mndru mtaalamu, uhusu ze mbwade zontsi, sha ndo wade wa shihaya kyao, wana watiti, walio harumwa le bavu la Hamahame, usana hata watowe shihaya. Ipvanga wana dala wendri bo Miraji. Mimi, ngodjo wangu, tsidjundu kana, ngapvo mnenya matsoko ko zimu ya bwa Hérisson. Ndopvi? Hérisson. Hérisson hao. Hérisson. Hérisson. Shingazidja siamba muna. Muna. Basi. Nafume yenda, tsinde tsilenge pvala. Tsimfungi pvala, tsipasuka, tsitoma marungo, tsitowa ye mafura. Tsi namna ni spécial, ya mbao besheu. Nila mwa besheu, lila, tsikaza pvala, tsinge mafura pia, tsimse muma. Tsiya hele sambo pvala, tsinga metsi yantsi ya bo, ya bo pvala, ngamina na flasque spécial. Tsi na flasque la tsi yantsi pvala, ni wa djarenge, tsime 8000. Tsime zaba. Ila bo ya katsi, bo ne sambo mfuma mdjini, ata baba haye mwango kana, tsi yo parce que, tsi moto ya dala wini. Ye mwana mdjomba wangu, aliwahini. Zaba, na kamila, Ye namna idara dja kantsi. Na mazarango za kantsi, husu. uhusu ye shereo. Ngapvo wandru kawo rumia, au dje? Na wandru kawo rumia, parce que wadja wandzamba. Lo dalao tsena. Lo dalao. Inyama uyo, yo dalao, ha. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Mbeni News, hapvo yakaya, rika pvadzima, sina shababi mdzima, mkazi ho mdji wa Mbeni, ikao yeparwa Miraji Ibrahima, ikao hatsauwa yafanye zihazi za dima, nana zihazi za husemiri, nana zihazi zalikanao na mfumo, zinkaba, zizo ntsi pia Miraji hende na uzivirilia. Nge watukufu hunu ngarimbushiriyaoni wakati wema wa kheri na kheri, na rikao na mastamilia, mwaka uridunga, na humdjiza nukaya, ye tabu ya masiliano ya Comores Telecom na Telma ke raha kedja roha ndrondrondro harumwa le bavu riyonshiyo, sha ngarisana wata rivisi ili pvatsikaye mba tabu ya masiliano. Enge hunu ngarimbushiriyaoni wakati wema kheri na kheri, na mbaki ne mirari djumwa uridunga ze habari kaodo za shelewa harumwa mdji wa ezi wa Mbeni. Ahsante.